Mae'n dod gan Wilmot, chwilio am Iorwerth. Peniad Margetson cael ei chlirio ac yr ergyd dros y trawst gan Elliot Richards. Croesiad yn dod i mewn. Bel yn cael ei chlirio, ond Elliot Richards ergyd efo'r cyffuriad cyntaf. Ond o'r munud oedd yn gadael ei droed, oedd yn mynd dros y trawst. I mewn mae'n dod gan Jones. Chwilio am Sears. Mendes, croesiad siomedig gan Paolo Mendes. Fryw y Caernarfon yn gofyn am cic o'r spotyn. Sears yn clirio. Clark yna, efo Margetson. Clark at Darren Thomas yr ergyd. Yr arbediad gan Luke Rees. Gwaith da gan Zach Clark i creu'r cyfle i Darren Thomas. Ond ergyd Thomas yn syth at Luke Rees yn y gol. Wilmot yn clirio. Snaith ar peniad at George. Ceisio mynd heibio i Hill, gwneud hynna. Bel ar draws i'r canol. Mae dros ben Harry Thomas. Ac mae gorffan yng nghefn y rwyd. Michael George, dwi'n ama na croesiad oedd hi. Mi ath y Bel hedfan dros ben y golwr ac i gornel ucha'r rwyd. Ac efo 24 munud ar y cloc, mae Michael George wedi roed yr ymwelwyr ar y blaen. Caernarfon dim, y Barri 1. Mae'n pres yn codi, Bel yn cael ei chlirio, chwilio am McLagan yn reoli at Michael George. Di George yna o flaen, Harry Thomas yn di cyfle mael efo yma, ond heibio y targed. Michael George, wel, cwpl o funudau ar ôl roed y Barri ar y blaen, cyfle euraidd y fanna, iddo fo ddyblu mantais yr ymwelwyr. Jones gadael i Louis Lloyd. Mae'n dod gan Lloyd, ôl beniad gan Zach Clark, ac y wir ma, Mr Harman wedi gweld trosedd ar Adam Davies, ac yr chwthu chwiban, ac y pwyntiad y Smotsin yn syth, ac i wneud pethau waith i'r ymwelwyr. Mae Josh Iorwerth wedi gweld cardyn coch am be nath o i Adam Davies. Wrth y croesiad i mewn, tuag at Zach Clark. Di hyn y dropwynt yn y gêm. Louis Lloyd yn erbyn Luke Rees. Lloyd i lawr y canol, heibio i Luke Rees ac i gefn y rwyd. Luke Rees ella wedi deifio rhy fuan. Louis Lloyd yn sgorio ei 7fed gol am y tymor. Matty Jones, lawr y llinell ag at Louis Lloyd. Lloyd, ceisio mynd heibio i Sainty. Ac yn gwneud hynna. Callum Sainty ceisio dod yn ôl. Ac drwy'n wneud hynna, mae o'n baclu Louis Lloyd. A mae Caernarfon wedi cael ei ail cic o'r Smotsin o'r gêm. Oedd Sainty wedi cael ei giro gan Louis Lloyd ac yn ceisio dod yn ôl i wneud yn iawn am hynny, ond yn baclu Louis Lloyd ac yn ildio cic o'r Smotsin. Am yr ail dro rwan, mae gennym ni Louis Lloyd yn erbyn Luke Rees o ddeuddag llath. Lloyd i gornel isa rwyd tro yma. Ath ei lawr y canol tro cynta ac i gornel isa rwyd yr ail dro. Luke Rees yn mynd y fforong ac o fewn 5 munud mae'r gêm wedi cael ei throi ar ei phen. Darren Thomas yna o flaen efo'n pres. Darren Thomas efo'n pres yn ôl. Thomas yn cael y bel ar draws i at Clark. Clark ar ergyd am arbediad gan Luke Rees. Gwaith da gan y golwr. Clark yn rheoli, yn troi ac yn ergydio. Ond Rees yn effro ar y llinell. Wilmot i'r canol, sy'n at Sainty. Bel yn cyrraedd Margetson. Wel, mae'r ergyd wedi gwiro i gefn y rwyd. Bel yn cael ei chlirio, cyrraedd Margetson efo amser i ergydio, ac y Bel yn gwiro oddi ar amddiffynwr, heibio i Harry Thomas.
Griff John yn mynd yn hir, chwilio ymrediad, Zach Clark. Clark, cyrraedd yna o blaen efo'n pres. Osian Ellis sydd efo fo. Bel at Ellis, tuag at y postyn pella, wel yn erbyn y postyn, ac yn erbyn postyn ei hun o ddi, dwi'n am yna Callum Saintio efo'r peniad, ac yn ôl mae'n dod oddi ar y postyn yn ffodus iddo fo. Darren Thomas, chydig i leo i flaen nhw. Zach Clark lawr y llinell. Clark yn gwarchod y bel, cyflawn groesiad, dwi'n meddwl mae'n dod yn isel at Osian Ellis. Ellis yn rhoi ti i Matty Jones, yr ergyd gan Matty Jones. Heibio i Luke Rhys. Ac mae Caernarfon yn ôl ar y blaen. Gwaith da gan Osian Ellis. Gosod y bel i Matty Jones. Matty Jones efo'i droed dde. Y bel trwy coesa yr amddiffynwr. Luke Rhys y gweld ti'n hwyr, methu wneud dim byd efo'i. Ac efo llai na 10 munud o'r 90 yn weddill. Y Caernarfon yn ôl ar y blaen.